Cuba kalau ramai tengok itu video saya. Dari bila saya rakam itu. Ya, apa masalah itu orang itu? Bising ja dari ini kacau kami. Mak, itu orang kampung tu. Apa yang hebat, apa yang dia buat sana. Dia buat sana jadi masalah sama kami sini, tidak dulu kami apa. Saya tunggu dia datang pergi jumpa saya bah. Dari start saya buat ni video, saya upload dalam YouTube. Saya tunggu tu orang datang jumpa kami bah. Biar kami sama-sama pi balai polis jaga kenjingan. Saya mau rakam dia punya muka bah. Saya mau tengok muka dia yang tidak puas hati ni. Nampak tidak kesan sabu dalam badan dia. Mak lu, dia habis-habis tu orang kacau kami sini. Jadi masalah lagi tu orang kampung ni dekat sana, dekat Cempa Perabot Cempa Manggis tu. Depan kawasan restoran Sabah ni.